2023 Audi e-tron. Audi e-tron Expert Review. Alex Leanse. Audi IS Buildin e-tron into its electric vehicle subran, an effort that began with the eponymous e-tron SUV in 2019. For model YR 2023, minor trim and Featuret sanges are applied to the performance oriented e-tron S, de etron ias also available in Sleek sportback podystyle. Effects of ongoing supply chain constraints have hit Audis 2023 lineup. New etron models may not be available with the features listed here. Ask your Audi dealer for details. What we think? Sevron. The Etron tron impresses resoundingly except for in on a critical area. Stylin is issue. The Etron looks bold, modern and tasteful. Theres littyet to in the interior, which is spacious, impeccably built and loaded with futuristic tets. Thanks to its smot and responsive electric powertrain, the Etron drives well and integrates a clever regenerative braking system. The ride is a smart and handling accurate, although the Etron's weight is obvious in dynamic driving. What's not to like? Vel well, of muts it hasto beplugget in range ISD de etrons biggest issue. At best it covers barely morettaan 200 miles on a charge and sertain configurations drop well bell of that. Alt hit mik be enough for sertain drivers, that that her goal be down in for many and first as range ansiety ISA a legitimate concern. Only a feb on nau, now, the etron is a great example of how rapidly battery technology is movin. If its specs track out for your needs, however, the e-tron provides a luxurious, enjoyable electric driving experience. Performance, battery, and range. Quattro all wheel drive goes electric in the e-tron. The front and rear axle have independent motors, powered by a 95 k 2 vh battery pack, Combined output Measures 355 HP and 414 LBFt Off-Torque in Normal Mode with 402 HP and 490 LBFt in Boost Mode Acceleration from 0 to 60 tunnissa takes 5.1 seconds. For 2023, we expect similar fuel economy and range figures to the 2022 model 7877 osaa MPGE, with 222 miles off range available. Audi Sport Electric SUV Sevron Like with other s budget Audi models, power and performance Rises into e S. It gets a triple motor setup on a up front, two out back, that to produce 426 HP and 596 LBFT of torque. Generous increases over the standard e-tron, indeed, but it gets better, post mode temporarily unlocks 496 HP and 717 LBFT. Having motors on the rear axle allows for more precise torque deployment and handling I'S further enhanced bus tuned suspension. However, it runs on the same 95 k 2 vh battery as normal. The added power e-tron e s rangetto 208 miles provided itson on 20 inch wheels. On 22 inch wheels it's one of the, the least efficient electric vehicles on sale. Safety Ratins and Features. E2022 e-tron got e-stop Safety Designation, The de Institute Sieghest Akkolade. From Benza, the 2022 e-tron a 5-star overall safety ratin the best possible score. Standard driver assist and active safety features include front and rear automatic emergency braking, rear cross-traffic alert, lane departure warning, blind spot monitoring, and automatic beams. Adaptive cruise control and lane keep assist are optional or included depending on trim. Cargo space and interior room. Sevron. De etron code use of its engine freeform factor providing plenty of space for passengers and cargo. Tetsnology. Sevron. Recommended trim. Sevron. De etron premium plus seems like a sweet spot of the range. Over the entry level premium trim, it kinds heated rear seats, ventilated front seats, and a pan ja Olufsen audio system. Adaptive cruise control, a 360-degree camera system N secondary sarge port Ad convenience. Sanges on de e-tron tronos edition aremos to aesthetic, but it's massagin frontseats seats wall Ja 2023 Audi e-tron premium plus ks for about 76,000 dollaria before electric vehicle rebates and incentives.